Shalom, horas marihita saluhutna, ruas ni HKBP Saresot Sobosurung. Asata mulai ma ibadah saat teduh, maret de mahita sian buku nomor 341 ayat sada dohot ayat onom. Hurian itu hatane debata dihita di manogoton, ima natar surat di Sare Tesalonik 4 ayat 10 songonom maridok. Aina tuat matuhani sian banua gijang mardongan surak-surak, marsuara ma raja ni suru-suruan, terbigi ma sarone ni debata, dungi hehe majumulo akan amate di bagasan Kristus. Hurian itu berita las ni roha do turpukon wakahalak na porsea alai las gay berita arsak ni roha do tuhalak na soolo porsea molo didok turpukon na tuat matuhani sian banua gijang lahu mangalap akan ang mate di bagasan haporseaon ay akaima parjolo di pahehe ido ubahin ganup halak na tutu si tutu porsea di Tuhan Yesus dot akahatana dang mabiar mengadopi hamatiani ay di haporsea ido iya hamatiani ima mula ni hangoluan sogut baritalas ni roha oddo na di pasahat apostol Paulus tuhuria Tesalonik asapos rohana sida di haheon sogut ganup halak nang moding di bagasan Tuhan Yesus patardo baga-baga ni debata naso jadi hahuhaon ni manang isei ay holan haroron ni Tuhan Yesus do nabui paheheon ni muse ido umbahe didok masa depan ni halak na porsea di tangan ni debatado tang di tangan ni penguasa portibi nanaing masar saron di pasahat apostol Paulus podaon ala adong sukun-sukun sian ruas ni huria Tesalonik taring waktu masa depan ni akatodong nasida naung jumol moding lungun roha nasida ala torob keluarga nasida naung jumol moding hape sodita derbi Tuhan Yesus takas do alus ni apostol Paulus ia halak naung jumol moding dot halak na mangolu dope molodong tiki na ro are ni Tuhani jala molodong tuat Tuhani sian habang sahabat dia nai laos patu paon panguhuman perpudi rak papungonna doi disada ingana
Ido ubahin masa depan ni halak na Persea berada di tangan ni debata. Ido na ikon haporsyata laos hangulu honotta. Halak na umangulu rap doho Tuhan Yesus. Dangadong nabui mengganggu ibe. Amin. Tabasada rohata martangi yang mahita. Debata Jehovah na warha bangsa di Banu Gijang moleate di pasahat rohanami. Sela asip dohot holong ni roham madongane hami sahat utikyon. Dari Tuhan moleate manang dihatam nang dibagi hami apalah di manogo ni arion. Iman na mengajari hami jala pengotor hami. Asa marsigat tu kami tuho dang tu diri nami sendiri. Pergugoi mahami le Tuhan mengulaun hatami di parngulon nami si ganopari. Berdosa na gudang dohami jumuluk rasi mahami sian dosa nami. Satama hami orang di pasu-pasum. Mari titik warna nama Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Maret de mahita sian buke de nomor 763 ayat 1 dohot ayat 2. Rak mangita mangido tangiang di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banu Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malam roham di Banu Atongaon son na di Banu Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Sai sama dosa nami, son panisanami, idosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihun tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling nilileng na. Amin.